te mena do graf Uganda neno wa achala company tie mena machiel roche ta kwaro kede nyuto jame mele mo peng yana wan nuone gimi nuota ka wana na video na film ama yi leb Nigeria te koni oga ne gwe en gino bino kele na jo meta kwaro ruko Nigerian where ne obere meta kwaro na te kwaro na re. So if we can use this to revive that kind of culture, be it a tech borwa me show you te kwaro chon are katija ruk te kwaro miel te kwaro we te kwaro chem te kwaro ete akono chake bodio ti wana do ti ni ko jo do ti me wana cha no chake bodo tin kwan ne chukul man ko bedo ka chi hanyo lemo atuni cha wana kelen piem miel te kwaro che chukul amote no mirbet ingej e miel la buddha miel le koshe miel la tule miel la ba mo miel lentere ware miel lentere wo ka lentere no ka ken amo pa ke do welo ke de re koloni popon ke de lo kuon ameka go ko ka lo ka ko di jam no wano ke lo tini chukul de chakupie eno tini chukul karati gin jo ame akoni te kwarwa are oruenche wana no ngeo wana no duogo o kuberu gini keda wa hapien ka dano cha hapien mo inen ba ma tini senior de gicha kana jona to university kono so tam watieni pogik ka kana ken man ka por bere chaki wanang put peruri eto target wa pat ni wana meto tina pol gini dang otam ni katwere omaro to ni miss education mo ket gini ko curriculum mi ro ha chela punja kwaro ge chukul gi lek gino leb law gi tie ke ko ni MBD tie eto me strengthening yena mane kan ininwo apon ara wori ya yersi da no na ponyo ber na mitikulu so joane ponyo tino ninga ti winywa ti nenwa nya bedo call Jimmy Andrew abeda pon me St. Gracious Secondary School abeda pon me law copy com music dance and drama keda pon me law copy com tekwaro ichukul nasha kopi komte kwaro mani lao kani chamoro peo miyo tamwa bedi ye aduong tutwal tamwa ngwesho kote utuwe kote kwaro kun ubedo ngo tino wa ametia don atino ni miro bed kede wigi te kwaro konyo wa irwa mapola pola ilubare kopi kom punyere kede ilubare kopi kom bedo wa me ubedo kede ilobokani na machel ka tin ngiyo te kwaro atina kadi ya wek laoko te wori lobo kenne atin ni pa nungo ko ate kunu awo fitting kwena eno woriye dan kautu no kunu te me yote kwaro niye yi lobo pin te kwaro wa pe miro donka kan o miyo chalo wan ba St. Gracious Secondary School o ya to yobo lango documentary ame ko ni my tribe my identity o miyo tino ningo niyo te kwaro gi na hagwongi po lere walk miro migi nye eto wan kwanyo gino ko bodgi po mi utino ngio deni lebe punyere utino ni o miyogi kame o keru chungi i program ameti awoti miyogi unu scholarship new bursaries e school okenne kwan tebeda yot te konyo kora nyual e chulo kwan leboni abeda tin kwana shien men light for business secondary school ya yom tutual pien tinini obango tai koma teme ya beda tiname oberu kere gum menu scholarship man from nadu crab ame ya yom tutual ya yom attack tutual apo yo ne meda kere bere lebla pien lebla yo bere nyim ti jo mago tie bolo lebla ko ni oberu leba pere pete heto lebla oberu lebla dan wana chui kom kwarewa eno we wana beru pukatone ni na tinini apo yo matai. Thank you for watching Lango News channel. Please subscribe for more updates.